Mais c'était surtout sur la table que les fromages s'empilaient. Là, à côté des pains de beurre à la livre, dans des feuilles de poirée, s'élargissait un cantal géant, comme fendu à coups de hache. Puis venait un Chester, couleur d'or, un gruyère, pareil à une roue tombée de quelque char barbare, des Hollandes, ronds comme des têtes coupées, barbouillées de sang séché, avec cette dureté de crâne vide qui les fait nommer têtes de mort. Un parmesan, parmigiano, au milieu de cette lourdeur de pâte cuite, ajouter sa pointe d'odeur aromatique. Trois bris sur des planches rondes avaient des mélancolies de lune éteinte. Deux, très secs, étaient dans leur plein. Le troisième, dans son deuxième quartier, coulait, se vidait d'une crème blanche étalée en lac, ravageant les minces planchettes, à l'aide desquelles on avait vainement essayé de le contenir. Des port-saluts, semblables à des disques antiques, montraient en exergue le nom imprimé des fabricants. Un romantour, vêtu de son papier d'argent, donnait le rêve d'une barre de nougat, d'un fromage sucré, égaré parmi ses fermentations âcres. Les roqueforts, eux aussi, sous des cloches de cristal, prenaient des mines princières, des faces marbrées et grasses, veinées de bleu et de jaune, comme attaquées d'une maladie honteuse de gens riches qui ont trop mangé de truffes, tandis que, dans un plat à côté, des fromages de chèvre gros comme un poing d'enfant, durs et grisâtres, rappelaient les cailloux que les boucs, menant leurs troupeaux, font rouler au coude des sentiers pierreux. Alors, commençaient les puanteurs, les monts d'or jaune clair, puant une odeur douceâtre. Les trois, très épais, meurtris sur les bords, d'âpreté déjà plus forte, ajoutant une fétidité de cave humide. Les camemberts, d'un fumé de gibier trop faisandé, les limbourgs, les marolles, les ponts-l'évêque carrés, mettant chacun leur note aiguë et particulière dans cette phrase rude jusqu'à la nausée, les livaros, teintés de rouge, terribles à la gorge, comme une vapeur de soufre, et puis enfin, par-dessus tous les autres, les olivets, enveloppés de feuilles de noyer, ainsi que ces charognes que les paysans couvrent de branches au bord d'un champ fumant au soleil. La chaude après-midi avait amolli les fromages. Les moisissures des croûtes fondaient, se vernissaient avec des tons riches de cuivre rouge et de vert de gris, semblables à des blessures mal fermées. Sous les feuilles de chêne, un souffle soulevait la peau des olivets, qui battait comme une poitrine, d'une haleine lente et grosse d'homme endormi. Un flot de vie avait troué un livaro, accouchant par cette entaille d'un peuple de vers. Et derrière les balances, dans sa boîte mince, un Jérômé anisé répandait une infection telle que des mouches étaient tombées autour de la boîte, sur le marbre rouge veiné de gris. Émile Zola, Le ventre de Paris, tiré évidemment de la saga des Rougon-Macquart. C'était à l'époque où il n'y avait pas la chaîne du froid. Hein. Faut essayer de s'imaginer ce que ça pouvait être à l'époque. Voilà. Euh, écoutez, bon appétit. Si vous n'aimez pas le fromage, tant pis pour vous. Tant pis pour vous. C'est dommage, hein, c'est bon le fromage. Sans verre de préférence. Mais certains l'aiment. Enfin, je connais des amateurs de Neuchâtel qui les préfèrent avec des verres dedans. Enfin, chacun ses goûts.